Кӑҫал ҫӗршывӗпе 400 ӑсчах Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче хими технологийӗсене тӗпченӗ ӗҫсемпе палӑрнӑ икӗ ентеш пур. Вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗн ӗҫченӗсем. Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнисене ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура саламларӗҫ. Унта федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров та хутшӑнчӗ. По целому по Приволжскому федеральному округу. Ҫак конкурс ҫулсеренех иртет. Пӗтӗмпех федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кӑҫал 77 Раҫҫей Президенчӗн гранчӗллӗ пулчӗҫ. Сертификата алла илекенсен йышне 35 ҫул тултарман ҫамрӑк ӑсчахсенчен Чӑваш патшалӑх университетӗнчи иккӗ наука кандидачӗ лекрӗ. Ҫакӑ ҫӑмӑл ӗҫ мар. Унта ҫӗнтерес тесен самай вӑй хумалла. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кудряшов аслӑ вӗренӳ заведенийӗнчи тӗпчевҫӗсем ҫулсерен гранта тивӗҫнине палӑртса хӑварчӗ. Кӑҫал вара хими технологийӗпе тавралӑха сыхлакан кафедра доценчӗ Константин Липин тата органикӑпа фармацевтика химийӗн кафедрин наукӑн аслӑ ӗҫченӗ Сергей Федосеев ултҫӗршер пин тенке тивӗҫнӗ. Ҫак кӗмӗле тӗпчевҫӗсен икӗ ҫулта тӑкакламалла. Сергейӗн биологин ҫӗнӗ активлӑ хутшӑнӑвӗсене усӑ курни туберкулез чирӗпе кӗрешмелли эмел хатӗрлес ӗҫре кирлӗ пулӗ. Константинӑн ӗҫӗ вара фотохут сӑррин тӗксӗмлӗхне ҫутатма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Алангина.